Ma ei saa veel minna. Nii, nüüd on YouTube live valmis. Tere! Täna me teeme siis vaherite beebide ja väikelaste võimlemist. Meie oleme teinud seda ka isaga, kui me olime väikesed. Meie teeme praegu minu 6-kuusega ja kuskil on minu 4,5-aastane ka. Minu õde Endla pole lastega kunagi seda enne teinud. Ja siis ongi hea temaga ette näidata, et tema ka võhik nii öelda, et ta ei oska teha. Et siis... tule last praegu, siis ta jooksis ülesse. Tahtsin kindlasti öelda, et kõik, mida te teete, on praegu teie omal vastutusel, sellepärast, et mind ei ole teiega ja ma ei näe, mida te teete. Siis me ei õpeta teid, teie lapsi roomama või käputama või kõndima, vaid näitame lihtsamaid harjutusi, mida siis beebi ja väike lapsega saab teha. For all who doesn't speak Estonian, please do all this exercise with at your own risk and extremely carefully. And we are doing some exercises with babies and kids, so I hope you enjoy. And you, when you have kids at home, please try. And yeah. Ja me üritame teha umbes 30 minutit trenni. Lastega kodus on see hoopis teistmoodi kui treeningul. Siis teeme võimemisharjutused, soojendusharjutused ja siis teeme akrobaatisharjutused ja siis müramisharjutused lõppu. Nii, aga siis lapsed võite panna kas selili või kõhuli. Võtame säätest kinni. Ei, vabandust, mitte kõhuli, vaid istuli enda ette, ja? Et suuremad lapsed võib-olla ei taha selili olla. Ja jookse siis niimoodi rahulikult, ja? Hästi! Ja lähme jalad sirgeks ja kõverdame, ja? Ja kui laps hoiab hästi kõvasti jalgu sirgeks, siis ärge suruge, vaid hästi rahulikult kõverdame tema jalad. Nii! Ja üks jalg sirgelt maha, võtad jalast kinni ja teed jala ringe siis, ja? Ja teeme eest kõrvale, ja? Hästi! Ja teise jalaga. Ja proovige teha mõlema jalaga sama palju, ja? Ja hästi, ja koos jalgadega, ja? Ja nüüd sama aegselt koos jalgadega, samale poole nii-öelda, ja? Hästi! Ja võtame jalgad kinni ja patsutame lihtsalt, ja? Teeme patsu. See väga beebidele meeldib. Meil on kaks beebit ja suurem tahab ka beebit mängida. Tegelikult on kaks last, tõenäoliselt teavad. Ja teeme vastas käsi, vastas jalg, teed vai ja patsutame. Vai, Maru. Vai ja patsu. Ja teise käega teeme. Vai, patsi. Väga hea! Ja viime jalad kokku ja põlved on laiali, jah? Võite moodi. Hästi! See suuri meeldi, jah? Nii! Ja natuke mudime jalad aldu. Siin võite teha, kas siis paitate, natuke näpistate või teete plaksu, jah? Või koputate jalad. Hästi! Ja teeme teise jalaga ka. Teeme pai, ja kui tore! Kas sul on ka tore? Ja näpistame natuke. Sul on massaaž, on ju? Ja patsutame. Ja koputame! Hästi! Nii, tubli! Nüüd läheb üks jalg sirgelt maha, teine läheb siis üle. Ja võite lapse siis beebid, võite kõhuli hoopis keerata siit, võite käe ülesse panna ja läheb kõhuli, jah? Hopsti! Aga suuremate lastega siis teeme alaselja rotatsioon venitust niimoodi, et sa hoiad jala lihtsalt üle, jah? Suurema lapsega võib teha nii ka, jah? Hästi! Niimoodi! Nii, siis viime jalad või varbad suu juurde, jah? Ja Maru, varbad suu juurde. Ja võite teha ka näiteks piik ninale või siis teete hoopis vaa
pai pusele, jah. Pai. Ja koos jalgadega ka. Kas sul ulatub? Koos jalgadega. Njam-njam. Njam-njam-njam. Sinule meelib seadetes muidugi. Hästi, ja võite viia siis jalad natuke kõrvade juurde. Seal on kootele. Vaata, kui kõrvade. Aga hästi. Tubli. Nii, ja annad pöidad pihku. Nii. Ja laps peab ise haarama, kui me mingeid rikutusasju teeme. Ise ei tohi teda kätest tõmmata, laps peab haarama. Ja boksime, jah? Boks. Ja siin samamoodi käed peavad olema lõdvad. Kui ta ei taha neid kõveraks viia, siis natukene proovid vaiksemalt teha. Kuule, boksili vastu. Ja läheb käed kõrvale vahel. Teeme kõdi, kalli, jah? Kõdi. Väga hästi. Ja käte ringid, jah. Teeme ühe käega, teise käega ringid. Ja samamoodi, et kui laps ei taha, siis võite hästi vaiksed ja väiksed ringid teha, jah. Ja teise käega ringid. Ja samamoodi, et kui laps ei taha, siis võite hästi vaiksed ja väiksed ringid teha, jah. Ja koos kätega. Hästi. Ja viime käed ühele poole, teisele poole. Ühele poole, teisele poole. Ühele poole, teisele poole. Hästi. Nii. Ja mudime natukene biopesa ka, jah. See õrmeldi moodi. Hästi. Nii. Teeme siin esimeses juhuse rikkumisarjutuse, annad pöidlad pihku. No. Ja sina haara siis randmetes, tema saab ilma ka. Nii. Istuli ja püsti ja rippume, jah? Ma rippun üks. Hästi. Ja teeme uuesti. Nii või? Ja istesse. Sina mille näita, kuidas sina rippud selle teha. Hästi. Tubli poja. Nii, läheme kõhuli. Kõhuli. No. Nii, ja painutame natuke taha, et alates 3-6 lapsega võib painutada natuke taha, aga hästi rahulikult. Tema praegu vist ei taha väga teha. Teha maruga siis. Ja, siis ma teen maruga. Võtta beebi. Beebi. Nii. Lapsi. Nii. Ja painutad siis siit natukene taha niimoodi, jah? Üks käsi rinnal, teine siis peal. Hästi. Ja võtame, käed lähevad lapsel ülesse, küünanukidest kinni ja hoiad, jah? Hästi. Lapsel ülesse, küünanukidest kinni ja hoiad, jah? Hästi. Ja viime käed siia selja taha ja hästi, tema on ka meie beebi. Nii. Siis teeme sellise harjutuse, et paneme nii pidi siin. Viime jala siia kõrvale, jah? Ja beebidel hoidke see sisekülg maas, jah? Üks, just niimoodi. Ja siis saab ära roomata. Jee! Nii, hästi. Ja viime kaks jalga ka niimoodi kõrvale siia. Väga hästi. Ja võite panna ka jalad alad kokku. Tubli. Ja jalad kokku ja kannad vastu. Vastu tuharud. Väga hea. Nii. Siis teeme käru harjutust, jah? Mängu asjad tegelikult segavad treeningud. Et mina tavaliselt oma rühmatreenides ei kasuta mängu asju. Kuulsid, et kui ei ole muu eesmärk, et siis see haaramine ja kõik. Et mina ei kasuta. Nii, ja paned käed lapsel maa, hops. Ja siis kõnnime, jah? Natukene võib teda siin kiigutada. Tavaliselt ta mul ikka kõnnib. Jah, praegu vennaga. Jah. Nii! Palun. Hapsti! Nii, Maru, sinu kord nüüd. Näita, mis sa oskad teist aga. Tee ikka, Maru. Nii! Sa võid rippuda. Panele lapse siia reie peale. Käed jäävad siia. Jalgade keskele. Palun. Nii, Maru. See on liiga kooks. Jaa.
Pane see ära. Nii. Ja paneme pea maha ja lähme siit üles siilda. Ja ehk siis maadus siilda. Kas beebi pea maha teha? Beebiga võib ka niimoodi teha, et peate lihtsalt ettevaatlikult tegema. Napsti. Meie oleme teinud alates kahe teisest elukuust seda harjutust. Sain kõttama! Nii, sina rohkem ei taha, jah. Nii, ja lähme paneme jalad kokku ja rullime, jah. Tuleb tee rull niimoodi. Kõige harjutusi ei pea kaasa tegema, sellepärast ega lapsed ei taha alati seda teha. Suuremad võivad maas teha. Ja sina te maas. Ja te maas. No nii. Nii, hästi. Ja tuleb jalgadel tagurpidi kukerpall. Nii, tuleb aru. Niimoodi, et võtad näo kastamisi. Hoiad jalad natukene harkselt. Ja võtad leidest kinni ja viid siia niimoodi. Hopsti. Mina saab mulle siia. Minu hästi. Mina saab mulle. Ja viid siia. Hopsti. Miks püsti? Hästi. Niimoodi pead su käima võtta. Sa pead istes olema. Mina pead püsti olema. Ja viid siia. Väga hea. Suuremate lastega tema kuuekuustega väga ei saa maas teha. Ta veel kõpni väga ei lähe. Aga tõmpad. Tõstad ta üles ja ta võib kõhuli. Nii saab kõpni teha. Kas nii saab? Oo, nii saab ka ju. Noh. Käed maha. Käed maha, jah. Ja kägarasse. Nii. Kõik, kes minu trennis käivad, siis võite teha raskemaid harjutusi ka kindlasti, et ei pea tegema meie järgi, et te vaatate meid ja siis teete oma asju. Nii, teeme ühe jalgadest riputuse ka. Enne, vaata, mina peidi järgi on niimoodi. Väga tore. Nii. Muideks meie kõige noorem õde Lemme õppis enne redelit ronima kui kõndima. Nagu mina õpin. Nii, võtate säätest kinni ja vaikselt tõstate lapse siis üles, jah? Ja kes on riputanud, võib ühe jalaga ka riputada. Või natuke piigutada. Või piiguda ise ka. Hästi. Piigu siis ise ma. Ei, ma tahan ise. Kõbi! Emel on natuke taha pool, siis saab varu vahepeal siin ees kiikuda. Niimoodi! Siis teeme UFO kiigutuse. Kodudes nii palju ruumi ei ole. Just! Kas teeme UFO kiigutuse nüüd? Väga hea! Võtta selle siia! Ma annan... Ruhe annan endlale ja... See on siis niimoodi, et laps võib istuda või siis võtad kohe sülle. See oli mu lemmik harjutus kunagi. Ja toetad küünarvatega. Toetad lapse külgi, jah? Niimoodi! Ja kiigutad ja ise hoiad kindlasti sirge selja ja võid kükitada. Võid teha kohe 8 kükki, 20 kükki, võid hark kükke teha. Ikka ise endale ka trenni. Ja, aga võid ka saa nagu sampommi siia ette viia. Ja. Nii, ja kes siis julgeb? Hoiame säärdest kõvasti kinni, paned lapse pea rinnale vastu siia, haps, ja lased lapse rippu. Haps, siin me tavaliselt viskame. Ma ruhega näitan ühe korra ette. Ma olen seal kaugema, siis te näete. Aga teie ärge, kes ei ole visanud, ärge lisake, jah? Haps. Jaa, hapsi. Hästi. Siis tulevad, paneme selle natukene. Niimoodi. Teeme natuke lihtsamaid harjutusi ka. Külje lihased beebile, jah? Suuremaga saab ka, kui te jõuate. Ja hoiate lassis. Niimoodi. Üks mees tegi salto meil praegu. Peaaegu, jah. Ja hoiad, jah? Let's go! Just! Kõik need asjad on olemas. Maro! Nagu leia! Lemme ja Linda kuulevad ka, mis ütleb. Nii! Ja siis võtame rinnalt kinni niimoodi. Ja hoiad! Jaa! Kas see oli sinuga ka? Maro!
Teeme sinuga ka. Tule. If there's someone who doesn't speak Estonian, then the grip has to be under the chest from the baby. Under the chest. Yes. But with the... Hästi! Good. Nii! Siis teeme siuks harjutuse. Nagu murr. Jälle keegi ei pea kõik tegema, kes ei julge. Võtad rind kerest niimoodi kinni. Pöidlad jäävad natuke õlgate taha. Niimoodi. Ja kogu aeg hoiad oma käsi kontaktis lapsega. Nii. Esialgu natuke kiigutad. Esimene harjutus on see, et sa viid lapse õlgadele siia niimoodi. Ja? Maru, sa võid üles minna. Ja. Teeme niimoodi, me kiigume nii pidi. Niimoodi! Nii, ja siis teil väikse murri ja istume siia. Ja kes vastab? Niimoodi! Siis teeme kella pommi! Haps! Seda ma tahan ka proovida. Ja võib jalgu ja... Sa oled nii raske! Ringi kuju! Lähme no! Haps! Hästi! Nii, vahepeal teeme jälle kükke. Lapsel võtad kõhu alt käed ja võtad reiest kinni ja õla varest niimoodi. Niimoodi. Ma võtan valesti. Kes jõuab, hoiab last siin ees. Kes ei jõua, hoiab siin. Ja teeme jälle kükke sirge seljaga ja istume nagu poti peale. Ma tean, kuidas mina võtan suht. Hästi. Võtan su nagu poti. Ta tegi juba endlaga koos ühe laivi ära, siis ta on natukene väsinud meil. Nii! Maru, nüüd me lähme ära. Nüüd õpid ära, kuidas? Mina ära nüüd. Ole rohkem aja trend teha, nüüd läheb puhkama. Nii, kuidas istesse minna? Istume käe peal. Seda ma teen ka 4,5-aastasega. Kõik sõrmed läheb. Peppu taha võib ka niimoodi istuda, võib istuda. Niimoodi, aga minule meeldib hoida kõik siin. Niimoodi. Ja istud, jah? Hästi. Sa ei pea kätt ära võtma, vaid võid hoida kas rind kerest või hoopis võtad jalast kinni, jah? Siit saab näiteks visata hopsti. Aga ärge seda tehke, kui ei julge. Nii, siis seisame ka, et me vahel õpetatakse siin ees seisma, mis ei ole üldse vale, et seista või iga üks, kõik, kuidas nad ise saavad. Eks see on siis selline, et sa pane nimeti sõrme jalge vahele siia. Haps, aga siit ei ärge seda turva kätt siis ära võtke, jah? Nii, meie seisame niimoodi. Meil on kolm sõrme, ehk siis kaks, kaks ja üks. Paned lapse õla peale. Võta siit lähema jalast, kaugemast jalast. Ja seisame, jah? Ja pöial jääb kandade taha. Hästi! Siit saab igasuguseid muid arvutusi ka teha, aga praegu ei tee. Nii. Siis pane pöidlad rinna peale siit. Niimoodi. Hapsti. Tule, Maru, teeme seda. Ja viid lapse õla peale. See on lihtne pöid. Oota, ära siga. Ma saan vaatavad. Teeme tiiru. Ütle kõigile tere. Õli viid ülesse siit, jah? Nii. Oota. Mine teeme trenni. Oota. Minu lemmik oli see, aga sa annad mulle selle linnukese tagasi, selle linnukese. Annan, lähme teeme nüüd kohe trikki. Aga mitte peil, sest muidu meil on läbi. Niimoodi! Lähme nüüd teeme ka. Mis meil see kell on, et ma liiga pikale ei lähe, ma võin hästi kaua teha igasugust asju.
Nii, võtame sõrm seogu siit rinna alt ja lihtsalt liigutame, jah? Oi, kui kõrgele! Yes! Ja siit võib viia ka kätele, vaadake siis. Meil siin all on lagi madal. Siit võtad sellise haarde ja viid õlale näiteks, jah? Lapsi, ole valmis, võtame selle haarde ja hopp! Just õige! Yes! Trahab siia ja siia peale. Hästi! Kus nüüd oled selle liimukese tagasi? Niimoodi! Siis teeme... Just! Siis teeme natukene maasarjutusi, need on natukene lihtsamad. Niimoodi. Läheme kõik istulim. Niimoodi. Pane lapse endale sülle, jalad on halki. Laps võib olla siia poole, jalgade poole või näotastamisi. Ja saad siis mahikõnniks sündida. Suurema lapsega saab panna. Ma temaga näitan lihtsalt ette. Et paned lapse jalge vahele ja paned õlavarad siia reite peale ja siis tõstad üles. Praegu ma toetan teda oma reitega külgedelt. Hästi! Nii! Siis lähme selili ja paned lapse kõhuga siia. Niimoodi! Ja kas hoiad siis rinkerest kinni ja kiigutame. Ei nüüd teed suga. Või siis kiigutad ajalt sääri. Tahad pane beebiga siis. Hapsi. Ja sa pead seda lükkama. Ja suurem laps saab ise lükkab ennast, jah? Kükki ja hapsi. Hästi ja hapsi. Niimoodi. Ja siit lähme üle pea niimoodi, et sa tõstad oma last. Tema küll hoiab kinni, jah? Ma näitan hästi aegselt. Oma sääri tõstad kätte poole, pöidlad lähevad seljale ja viid lapse siit üle ja viid tagasi, jah? Hästi. Uuesti. Üks. Ja. Niimoodi. Ja. Siis... Videos, kus ma laivi jagasin, näitasin ühe trikki. Teeme selle ka. Kõige lihtsam on tõsta laps siia ülesse. Paned jalad allad siia kaela alla, niimoodi, et sa toetad oma sise külgedega. Toetad last siis külgedest ja ta ei rikku ainult siin. Ma toetan siis, lükkan jalad sinna tema rindkere vastu. Nii. Ja võtad siit niimoodi kinni. Ja kui julgete võite jalada ja jalada ära tuua. Aga võite olla jalad kogu aeg siin kallal. Hästi. Nii. Ja panin siis jalad siia tema taha. Hästi rahulikult. Pea läheb jalge vahelt ja läheb rippesse. Ja tuleb kõhuli. Nüüd läks pimedaks. Ei ole hullu. Kodus ongi raske trenni teha. Niimoodi. No, anna käsid siis. Hästi, ma näitan ühe korra veel. Me tahab pole. Kõrjeb Maru ka kaeva. Nii, Maru näitab ka trikki ette. Ma valesti võtan, jah. Kus ma ka teine käsile? Nii, ta tahab jalgades. Ossa jalgades. Talle meeldib selline, et võtad jalgades kinni ja keerutad. Oh, mamma mia. Siin on jälle vähe ruumi selleks muidugi, aga saab nii ka. Oh, mul aga pearingi käima. Niimoodi! Aga näitab ühe korra selle harjutuse meil ette, mis meie tegime rohega. Minul on pearingi. Minul käib pearingi. Hapsi, istub siin. Ja lähed tagurpidi nagu kukarpalli. Hapsi! Ja lähed siia. Hapsi! Hästi! Ja tõstame lapse kõhuga jalad aldadele, jah? Niimoodi! Ja siin hoia jälle! Pöidlad pihus. Hästi. Temale meeldib hästi kõrgel olla. Ja, aga kui
Lasti, lasti. Oota, oota, nii. Niimoodi. Okei, ja, hopsti. Vaata, sa pead korralikult tegema. Kuule. Teeme nüüd korralikult. Ja, hops. Hästi. Ja, kui sa oled nüüd pinges, siis ma saan su visata õhku ja püüda kinni. Hästi. Kui te viskate või tahate kinni püüda, siis tuleb näitab ühe korra veel. Ja, hops. Nii, hästi pinges. Lapsu viskad, natuke ülesse ja pead. Hästi. Nii. See, üks korral. Just. Üks korral. Nii, ja teeme mõned harjutused siis niimoodi, et võtad siis sõna. Suuremal lapsel võtad siit ühe kohas. Beebidel võtke rind kerest siit ülevamalt poolt. Ole nüüd. Ja surume siit, jah. Ei tohi nii teha, siis saab ainult. Ja viime üle. Ülesse. Ja külje peale. Niimoodi. Ja külje peale. Aks, hästi. Nii. Ja kellel veel jõudu on, siis viime siit ülesse ka. Ja hopsti. Nii. Ja beebid on kindlasti juba väsinud, aga suurtega teeme mõned müramisharjutused ka. Nii, varu, selga. Nüüd tuleb müramisharjutused. Nii. Niimoodi, laps tuleb selga ja sina kõnnid, jah? Ole tiigel. Selgad. Selgad. Nii, ja kes ja siin me näitame paar harjutust kohe, laivis. Niimoodi, ma arvan, olen nüüd niimoodi. Vahe. Nii, ja isad siis teevad kindlasti oma lastega kodus mõne kätte kõhetuse ka. Hakti, ole nüüd nii. Ja kätte kõhetused ka. Tema praegu mind mõnusalt aitab, et emel saab kõrst teha. Nii. Emel on kõrstine. Just, nüüd lähed püsti. Jaa. Mine püsti minu selja peale. Niimoodi. Üks on võtt uige. Nii, võib kõrst. Nüüd ole pinges, ma tõusen ülesse. Okei. Nii, ole pinges. Olgu, aga väga
tublid! Olge tublid, puksu! Ja, ei, niimoodi ei ole ilus rääkida. Nii, ja kõigile kõige paremat. Tšau! Rikkusid emme, natuke emme trendi, natuke emme.